Tia Sarai khan ei thawlawm kha inchawi hai sien la. Vizan ei thawlawm la khawm CKTP Building Fund min hlan pektu dingin Upa Darneikhum, Presbytery Chairman, fiel ei ta, thawlawm ei hlan sung mipui rengin lo ngir ei tih. Lalpa kan Pathien, hmangaia mi enkawltu, vawizan tuta darkar chena nangin kan ta dingin hun ṭha le hun lawmum mi la pek nia kan hriet leiin, ropui le lawmum kan tia hmingin pakin i kuoma lawmthu kan hril che. Central Christian Ṭhalai Pawl hai chun i rama rawngbawlna ding tiin building bawlin a um a. Aw Lalpa, mita hmutu le naa hretuhai chun kan phak chenhai kan hang hriet a. I mi ṭhuoinahai popo kan ngaituoin lawmum kan tia i kuoma lawmthu kan hril che. Hmabak tam tak el kan la nei a. Chuonghaia hmangruo ding chun vawizan hi CKTP Building Fund kan hei lak khawm a. Vawizana hung khawmtuhai popoin chu rawngbawlna dinga, building bawlna dinga kan phal ang tawk tawk kan hung chawi khawmhai hi nangin mal mi sawm pek a, mi sukpung pek a, mi sukthienghlim pek dingin kan Lalpa Isu Krista hmingin i kuta kan inhlan che.